Ҡыҙҙар, егеттәр, бөгөн һаулыҡ тураһында һөйләшеп алайыҡ әле. Мускулдарҙың ҡапыл ауырттырып тартылыуы йәки ҡорошҡаҡ тотоу кеүек күңелһеҙ хәлдәр булғаны бармы? Ҡорошҡаҡ тотоу мускулдарҙың ҡапыл тартылыуы ғына түгел, сәнселгән кеүек ауыртыу бер нисә секундтан 10 минутҡаса һуҙылып ыҙалатыуы ла мөмкин. Организмдағы был күренеш хатта бер сире лә булмаған кешеләрҙә күҙәтелә. Сәбәптәре төрлө һәм уны симптомдарына ҡарап, тик табип ҡына диагноз ҡуйырға тейеш. Үҙаллы дауаланыу хәүефле. Һеҙҙең ҡорошҡаҡ тотҡаны бармы? Һөйләп китегеҙ әле. Мине ҡорошҡаҡ тотҡан юҡ. Мин ул нәмәкәй икәнен дә белмәйем. Ҡорошҡаҡ булмаһын өсөн күп һөт эсергә кәрәк. Шулай уҡ туңдырма ашарға кәрәк. Ҡорошҡаҡ тотһа, мин итеп тыпырлайым, ул миңә ярҙам итә. Мин ошо итеп тыпырлайым. Ҡорошҡаҡ булһа, булавка менән сәнсәм. Кешегә витаминдарҙың етмәүе, һалҡын һыуҙа йөҙөү, ҡайһы бер ашаған дарыуҙарҙың организмдан калий тоҙҙарын юып сығарыу һәм башҡа сәбәптәр мускулдарҙың тартылыуына сәбәпсе була ала. Әгәр ҙә ҡорошҡаҡ тотһа, нимә эшләргә икән? Бер-икемде ҡорошҡаҡ тотҡан күрһәм, барам да башына сиртәм, ярҙам итер тип уйлайым. Мин һәр ваҡыт кейемемә булавка ҡала берәйем. Берәй нимә булһа, кешегә ҡалайым. Мин шулай итеп кешегә ярҙам итәм. Ул булавканы ла мин үҙем менән йөрөтәм. Тиҙ ярҙам машинаһын саҡырырға кәрәк. Яуаптарығыҙ ҡыҙыҡлы, рәхмәт. Минән кәңәш иһә шул. Аяғығыҙҙы ҡорошҡаҡ тотһа, аяҡтарығыҙҙы, бармаҡтарығыҙҙы һуҙып, төҙәйтергә тырышығыҙ. Еңелсә һылап ҡарағыҙ. Йәғни массаж эшләгеҙ. Калий, магний һәм кальций булған аҙыҡ-түлекте күберәк ашарға тырышығыҙ. Һәм сирләмәгеҙ. Рәзилә Салауатова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.